Nakhwakanile shalelo lundi khuprogramu yeffe yino isi khubirira khubona khuri khwikhebusa ni khumanyisana khubindu bikekhe bili bamasaba byesi bakholatsaka nadala mwesi babirira khubona bari bawana kamakesi oba kamakhula. Anyuma awo khwarerakho iprogramu nga khukanikha khuminayi, nabakho ni kiminayi kimilala mwarekeresakho namwe tsingano nenga ngana khubaloselakho nze nga mbabutilakho khakekhe khakekhe endyo paka isi khukhola isi khutsya. Ari shalelo nakubolele ndi kiminayi kyesi khuwambisa khwilekelo litwela anyuma awo khwakya khwanyola abana be lilekelo bali khukanikha kiminayi khwawambisa namwe shesi umuzungu alomele ari khwarecordinga. Ari singana nemalila sengene naba sengene khubimanya naba sengene khuba nabyo ta ngana khukabana ne khakekhe khesi naba nafunatsakile. Nenga ekhali khubawa ta khendere musale wase Richard lundi ababolelekho bikekhe biyamba khuminayi tsingano mumalekelo. Manya Richard, kiminayi ni tsingano byayetatsaka birye kha sikali sina byesi byayeta mukhurerawo abana khumanya namwe khwiyika mumalekelo? Ya byayetatsaka nabi lwekhuba ndi winyola oli mungo tsyosi tsanamanya sichabatsakamo kiminayi tsingano namwe babamanya khubikanikha ta. Nali nga bolile mumalekelo babana bamile mutsingoye tsikhali ndwela ta lulibo barera kiminayi ikyo ni tsingano syanyalisila ni nabano babakhaba ni khabi mungo tsyabwe nabo beyika. Ali chisu tsya khurekeresa kino fwe nga banamakhwa nakendakho inamugongo iliyo lilekelo bali Faith High School nga lilekelo lino babana befwe bamasaba babarerayo basomelayo nga ba Arlington Academy ali barera buyeti khuyeta babana khusoma nga babafunisila buyeti bayeti khukhwama mu America babekulila lilekelo lili mwalukaniyo bali Arlington ali nga batandikhila mu primary nga bamile mu primary batsa mu secondary era barobolawo kamalekelo kasi babarerayo babayilayo mu bisinza byositsana bya Uganda ni khufusa lwe Kampala eno ikhebulila Iganga wayena ni ahandi. Ali niyo niyo esi natsya ngemanya endi mu Kampala namanya endi kamalekelo sikalimo bamasaba bakali ta, aliyo nga namanya endi iliyo basi barera khusomelayo natsya ali nabaloma ndimanya iliyo isi bamanyile nicho kimyene ekyo. Kiminayi iki nga khwarekeresa ala khukhoranisanamu waliwo besi bakanikha ari nga kumunayi bari serengela andeya kametsi khumutolotolo nemanya shamanyisatsa kasi ari ubundu nga buryo nibwo bwesi khukana khubone khuri khurekeresa khufune kamakhula nga khwabirire mubandu ababikanikhakho ari khulomba okharowo ta bona kiminayi iki sina rekeresa abana babakanikha bali bamwilekelo era sili banambulisa busa nakana wana wana ta nenga baba mwilekelo yade bakatamo tsinimi tsindi ni lusamba metsi ne bari ndwela efura mbawo ndwela efura twa kale rekeresa wamisemo kamakesi keno wamisilemo inakobola khukanikha ebindi. Namunayi ndi nikukhu wase nenga achende esholela hasi ararara siwetsetsi nisho Ikhumunyu ta itemu. Namunayi ndino mwana wange wakonela luwande lutwela. Likhondo. Namunayi bakwesi sende ni bayaba baso bataru mutwela nga atambila khuba Kamayika. Munayi guga munzu bunwano hasi. Namunayi nabahenze emengo nabahenze ekampala ali basi yambilakho bakiwandikakho bali nabahenze emengo amale basi yambilakho bakiwandikakho bali mengo ate abene sikhenze emengo nekhetsa emengo amala nesikhenze mala mbamba bandu sibetsulemo ta amala nakibisa nisala bakhusasina khasi ta. Babandikho bali many go. Namunayi ndine omusilikhale wase anindile engo niye nani. Ikofula omulyango. Namunayi. Namunayi. Ndi ni basilikhale basi bakhupile esaluti khutwela. Namunayi. Indi ni indi ni ni babana ndi numwana usenga namutumile kazada nenga ngabone se mwene nza anondako. Sisini. Kao. Mulyango. Kao. Sinini nechini. Shisisa. Namunayi. What is in between you? Oh. Namunayi. Ndi ni ni yayo wase nenga warura bukhosi kumubili kumubufu. Namnayi. Sina sikhola kametsi ka what makes water to boil? B. What makes oil to boil? B. Namnayi. Namwala huu. Namunayi. Zilile putu putu nakola pata. Itiye mputu sinakola musilipa. Namunayi nzila khunakobolelo. Namunayi. Ndini sindu sha sili esindu umwene wesikhola wasirya ni babana basikhola basirya. Namunayi, what's the shortest distance between two people? Smile. Namunayi. Namunayi. Nesikaguga ngobolela. Lifukulu. What is the friend what is the friend of a girl? A mirror. Namunayi. Namunayi ni abana bange barano mutwe namukula siteteyi wanga kundi sha green lindenda busa. Namunayi. What is behind the woman and in front of a cow? No, no, no. Namunayi. Kubosa atakhule byanula malaro bikhosi. Namunayi ndi ne babana bange bataru nenga mutwela walolilekho balongesa balanga. Namunayi. Indi nomukhana wange wamiliya amala ayimikha busa khunzila bulukhi bulubira amukhesakho. Namunayi. Ndi nomukhasi wange wayesela mukongo. Ndi nomukhasi wange wayesela khumukongo. Inumbu. Narekeresa nafuna ni kamelo ya bale abana befe bananyolayo ebindu ngebi. Isyo sirebo isuli nambasa kumukhosi kwongene khubona khuri abana befe belosela khufuna ebindu ngebi niwo khubira khu YouTube channel yino. Khakhukendela atwela khubone khuri khuwa abana befe ikhabi yekhurekeresa khubindu nga bino nga khubira mu YouTube channel yino. Kyamukhuba kiminayi kimikali busa nambasa wahambile khumutwela bata kibili ikhatsembarerakho ndyo mba butakho khatwelatwela khatwelatwela ndyo paka khola esi khutsya. Mwanyala nabi mwamukha babo bandu balayi nabi khulondela eprogram ino ise naramile Dorcas Kimono omukhana wenywe lundi umutwela yengene uwama ikali imanafu.